everyone, welcome back to my channel. Nokno swkang video o je samani kaisa shopping video rwnai, shopping collection hwnkhe taklai oksan tam tam paikha, abo to joto phunukjaya kho. Aboni bai kaisa chikinsa video khaikha jeno nokno video bisingtwi jotono phunuk manai twi. Ani sakla bwsa thwi bwskango o o o hinwi wngwi tongkha. Yang bwskango khara rok hojak. Ani baba, ani baba yang khacha rok hojak thwi bwsawi. Hwnkhe ama khe to ayang oko kam khaini tongo, tang khe nokno miyan video o saka chwng tini sonibar, tini hoite niramis chanai hinwi kam market pailaiya wngsuka. Aboni bisingwino naidi video edit khaitai, video yakarthai, shoot bo khaitai, hwnkhe tei pailaiya wng khoroksa YouTuber bono saimano sob duty bwswk khe maintain khai cholna hwnna. First sakla bwsani phunugwi start khainai. Wngkha ani sakla bwsani shoe juta, Juju, Juju company. Market naithokjakha, miya ang puila thangwi mokolo mono kwlai khe khe mono khosai nakha. Mo rubber jat, tori manai jat he. Metro bazar ni pai. Mo Juju company na naithok sabai de ani sakla bwsani shoe juta bahai wngjak baikha norok. Ang khe to naithokjak ni pai tu, joto naithokjakha. Sakla bwsani babu to Metro bazar habliya bo yang phatar torokha, tu kheno bo nugwi naithokjakha, kamo naithokjakha, babu bo naithokjakha. Ani sakla bwsa to naithok sitra siya ko bo kaima kheno paio. First sakla bwsani phunukha nokno, nolo khe sakla bwsani to uko bini dadu song ri ni paikha ri, hwnkhe chwng buma bupha to rwna nangnai bwle. Khe nokno miyan vlog o samani sakla bwsani buphani rang hamnai. Haibe haibe nogo phai se rang kha bo khe anaro je rang tongmo baino sakla bwsani bagwi paitokha. Sakla bwsani bagwi genji kaisa kuluk sasa khe naithok se paitokha. Red by black. Ukologo khe black hinwi swijak naidi. Ye. Uko o jaga pocket tongo. Yang twi dai. Yang twi kaisa twi dai, tei kaisa twi yasi aphano jak. Borok kotor rok jerokom bwskango pocket o yak dai mustan karma hai ani sakla bwsani genji bo buko bwskango kwnwi pocket tongo. Ke genji ni logi pant set, jeans ni pant. Pant aswk kaham, tang hike bwsang tongya da, rubber, sakla bwsani kunu osubida wnglak, tang hike o borok kotor rokni jerokom jeans suit tongya da, abo hai rok kotor tight wngwi thangwi mano, hike loose phano wngwi mano, hike mo to rubber, hike mar phano kaham, mo hike bwskang, mo hike lo ukulok. Pocket system khe rwkha, kintu oro kunu pocket kwrwi se. Just design khai rwkha pocket, sudu oro simi se pocket tongo. Yang twi kaisa, yang twi kaisa. Dono side pocket. Sakla bwsani genji bahai nangjakha, ani choice. Ang no habu hwnkhe ba Metro bazar o. Hwnkhe mo hwnkhe sakla bwsani. Sakla bwsani shopping ses o sani. Bini dadu song rwkha yang ni dadu song bo rwkha. Tabuk bini ma bai babu rwkha, hwnkhe bo taklai tin jora mani si paikha. Na? Baba, nini o sani di tin jora. Bwskang ba. Mui tong. Hwnkhe abono ulo hwnkhe tabuk ani start khainai. Nokno tang main vlog o phunukha je botola juta painani hapkha hinwi. Hwnkhe juta jorsa pai twi hai khe. Paya khamu sakla bwsano twi okhornai ba heels rok kai okhorwi maglak osa phuru hwnkhe amoni bagwi wngkha. Aswk kuchuk ya khe flat wng sai mano bwskang ni. Eko juta pai twi hai mo jori tongo oro. Eko pura simple khe cute sa hima kok tamo. Jorsa khe busuk najakha jotono comment khai sadi. Naigena khorok busuk soi soi dam saiman. Ang next vlog o sai rwano busuk najakha e juta. Jotono comment khai sadi kebo ta pokdi naigena khorok busuk idea khaiman. Sabo close thagiman moni damo. Busuk najakha. Khe abono ulo khe ang aro no botola no kaisa scarf paikha, ang je scarf ri thangmani abo khe belai kwcham wngsukha, haini scarf kaisa paikha. Yang kisi soi soi. Patla ta. Ar i scarf hikhe go tamo tamo 100 taka najakha. Ar sakla bwsani pant bai juta, mane genji pant set, juta jorsa, abo same same, 375, 375. Abo nolo hikhe ang oro. Ukon hande earrings jorsa paitwi hikhe ani bagwi. Mo naithokya phano wngthok, kuno osubida kwrwi. Nangsugwi se ma paio, sai khana rwbani ta wngya aswk dorkar nangkha mo hai earrings. Ring jatiyo. Huk jatiyo pailiya ang, ring jatiyo paikha. Tang hikhe sakla bwsano twi okhorna nangnai, bono bamwi twi ma berainai. Tei jodi ang huk jatiyo nakha ta, kuluk jatiyo nakhe, ani ukuluk twi kuluk kogwi thangkhe khunju mani biyang kwlai thangno sai maglak khe ring hikhe to kwlai glak. Doro khe khunju kichigwi thanai, haiphano mo keplai thangglak. Khe aboni bagwino naithok sitra nailiya ang, mankha, nukha, hapsa pai twi haikhe. O, o baba, o baba. Khe abono bahai nangbaikha, norok sabai di. Ang khe naithok sitra nailiya, ang kanma khe paio. Norok no naithokjakha, comment khai sabai di. 200 taka sanmani ang 150 khe tukha. Blouse ukulok khajaknai, mo tam hin, jhumka de hino tam hin. Emo jorsa pai twi haikha. 100 taka najakha bo tola paimani. Ar emne naidi chini bisamo jorago kaisa chikinsa paina thangano 100, 150. Emtang aswk kahamma naithokma 100 taka ring mani haikha. Khunju mani kang khe bahai nangna samono. Bahai nangkha, norok jotono comment khai sadi na naithokha. Abono ulo khe ang buy one get one free bo mani haikhe. Kaisa paikhe 400 taka, kwnwi paikhe 400 taka. Khe kaisa ni dam 400 taka swijak ta, 399. Hwnkhe oro swijak buy one get one free. Hwnkhe ba kwnwi twi haikhe. Mo colour kaisa. Tei colour kwrwi, aro tamni chondon colour rok tongo. Mane tam tam jani colour kaisa phano, mane kosom rok, white rok, blue rok, mo hai kunu kwrwi. Yellow bo kwrwi. Aro chondon colour, mo hai colour mano kaisa, mane kaisa colour dui tinta khasijak rok tongo. Tei borok buy one get one phalnani bagwi tonkha haya diba. Tei mo colour kaisa tukha, mo ko genji phano spring genji. Aram nangnai mo hai. Spring genji. Jebo chwng bazar ni 150 taka paimani ya, je genji ni. Kan kheno loose wngwi thangnai mo khe spring jatiyo. Kwrwi ni no same. Mo tei kisa juda. Mo ni bwsang khe mo hai. Mo ni bwsang khe mo tei kisa ri kaham. Mo ni sile. O, tam baba. Ma? Tamo? Abono olo hinkhe i blouse paio, Benarosi jatiyo ta. Sudu yago, tei yang phikungo simi. Yak bai phikungo simi, tei kunu jaga kwrwi. Markhe kotor kotor blouse ma sumnai. Jesuk size sum, size ni silai se blouse torwi tongo, aswk khe blouse tor. Ang ko sari ni matching khai tubaikha ta blouse rok. Mo tei colour kaisa, mo hinkhe ang khai khoroksa blogger ni aro nukha, mane borok ayang mo hai blouse ma tongkhe ang bo Agartala naitugmani manwi rwkha. Mo sudu gana o simi kisisa pipe. Golden colour, markhe hamjak swkangni blouse, hwnkhe tei phikungo. Hwnkhe imo ani joto se chajakmani, imo no joto se kwlai. Mo ano matro suru 250 taka narwkha, i blouse. 250 taka mani blouse kaham ma manwi. Mo narwkjakha 350, dokhon 450 wngkha na. Bo dam sai rwya kisa. Ano 600 pochis samani khe ang khe uansukmani mono 350 sanai, mono 200 taka sanai hinwi, kintu bo mono 450, o abono go tamni kamo 250 narwkdi khe 700 taka wngwi thangkha, kwnwi 700 rima phaikha, bo dam sai paikha ang tei kunu sanani kwrwi kha. Busuk sanai baba hinwi sama se bo phatsa sai rwkha, belai dam nangjakha ta ang iko tabuk jabo phunukmani ba maroon colour hai tongmani. Abono hai khe aswk dam nangjakliya, abo 250 bo thik tongmani. O ang je blogger ni aro nugwi paimani, o blogger bo 250 taka ni pai. Tabuk khe amani bagwi, amani bagwi kangsa tukha blouse. Amani mo khe golden colour, golden phano jerokom chwng boyos kom rok kannai, abo hai golden ya mo pura suti ni hai kisa kisa pisla golden ar joto no hai khe print khaijak yaktuo tei yang phikungo. Amani kaisa phano golden colour blouse kwrwi. Mo hai colour blouse khe jeri bai phano chumui mano. Aboni bagwi ama sao ano mo hai colour no rwphaidi khe amano mo hai colour rwphaidi. Amani mo joto se dam. Amani mo bo 450 narwkjak. Haphano ani sila amani ba naithogo. Mo hai ni bisingo oino colour tongo. Haphano amani bagwi to golden tuding sago. Abono mo hai colour nai. Twi hai khe 600 aswk golden maliya. Tabuk khe tei kaisa ani phunuk phinai. Obo. Mo hwnkhe ang kaisa kurti paikha, umbrella kurti. Pura rio no mo hai print khaijak, eko mo hai. Ar totora simi hai khe jori kisa thepai rwkha. Gol gola, ar yaktuo khe mo hai khe rijak, e colour. Khe pura rio no hai no tei kuno phunuknani kwrwi. Mo bo ang Metro Bazar ni no paio. Yak tuo tai ayang tola o simi. Tola o khe puran hai khe rijak. Khe ang ni tola ni mo naithokjak sukha, i colour naithokjak, o colour ni ang leggings naithokmani mali ang khe o kuni colour bising jebo kisa mix wngna abo baino. Jebo kisa khapino abo baino kannai hinwi twi. Tei bahai nangjak kha ani mo kurti. Jotono sabai di, khar khapino ang. Ang kurti paiya kha musi. Sakla bwsano twi sari kanwi to okhornani sombhob ya. Osraina hwnkhe sakla twi okhor phuru khe kurti kanwi okhornai aboni bagwino kurti paikha. Mane ani safety ang khai paikha ta. Khunju manwi, juta, kurti joto pai paikha. Khe ang bai khar khapino saimaliya abo norok o sao okhor khe saima sinai. Ano nuk khe to nuknai rok. Ar kanwi okhor khe to nuknang obossoi phunuknai. Aphuru khe norok sa ta khar khapi ano. Miya ang Agartala thangwi pai tumani joto phunuk rikha aro online ni nono phunuk rikha ta khe online ni tam tam paikha abo phunuknai. Sakla bwsani tai jonni to nono phunugwi paikha tabuk khe ani sari phunuknai. Mo hai khe ang aro mwtai bukrinani phuru kanani bagwi paimani hi pura sari no pura jori rijak. Norok saimanya onek jon chini Debbarma juk rok bo mo hai sari kanjak. Hwnkhe ang abono mo maroon colour bising narwkha. O kaisa ang nokno phunukya da last te maroon colour hai. Gana kisa golden colour rijak. I sari bai gana hinwi no o blouse ang hai colour tei hai mono tei nokno khuluk kunu phunuknani kwrwi tangkhe pura sari no hai jeta pura jori mang. Bahai na naithoka sabai di, mo khe mwtai bugrani thangphuru kannai, kali puja kannai, nok gana oro pus maso mela wngnai, aphuru kannani bagwi waisa no thas sai kaisa paina kha. Ani namani bole dam saliya tong sito. Ar ha, nong nang khajungo sanang se poi thaka ani kurti najak kha, ang kagos saka o dekha nong no phunugwi ri rw ang. Ehe. Aswk kaham khe nukjakya nong nang olo camera twi phunugwi ri rw. Tabuk khe amani, amani phano mo ang naithokjak kha. Ang nasinai hinwi amano saka, "O babu, o chaklano, tei kisa bo, tei kisa." Engko mo hai khe amani bagwi paimani. Abono ang nasinai, ang naithokjak kha i sari. I sari bai no o ani kurti ni colour kaisa blouse pai twi da, abo chumnai hinwi ang pai tongmani ta. Hinkhe ang mo amani bagwi order rina hinmani, khe bo sok paikha hinkhe ani choice wngwi thangkha, amano saka ama ang mo nasinai. Hinkhe bwkrajwk bo hamjwk kani mano jono waisa. Mo hinkhe asol. Mo hinkhe asol. Mo hinkhe pura full body mo hai mang. Ino tei kunu full body phunani kwrwi. Mo hinkhe asol to. Ar blouse piece hinkhe kunu kwrwi, blouse piece i colour. I colour ar mo hinkhe ganani pai yak tuo rwnai phikungo phajingo ri mano. Bahai nangkha sabai di ang i sari bai mani mwchangno. Hwnkhe mono no kanai hinwi tongo ang salsa. Tei kaisa amani sari. Mo hinkhe ani choice, hwnkhe puila phunukmani ba hinkhe amani choice ta. Ani choice no joto se naithok sok paikha. Mister Singh bo je phainai phainai bono sao, i sari naithok sukha hinwi. Hwnkhe ang bo markhe hamjak sukha hai phano mo amani bagwi naharmani ba mo amani kanthu o abo hinkhe ang kannai. Hwnkhe mo bo pura full body o no mo hai mang. Hwnkhe o aboni tasuk pair kwrwi, hwnkhe moni khe ko pair hai jita khe rijak. Ar sakani pair hwnkhe mo hai. Hwnkhe ama mo golden colour blouse bai chumthu hinwi, kisa misa golden tongya diba, aboni bai golden colour blouse pai rwphaikha amano. Tei kaisa kok moni blouse hwnkhe aswk khe naithok, moni blouse no khe ang saka, ama nwng ano moni blouse ri paidi hinwi. Moni asol hwnkhe hai. Moni asol khe hai. Blouse hwnkhe mo. Gano ang saka ta ama ano i blouse ri ri paidi, ang blouse subini ano blouse ri mo hai rok hwnkhe ama chumglak. Ang ba ano ri paidi hinwi saka. Abono mo hwnkhe asol. Mo hwnkhe blouse. Ri bahai nangjak baikha jotono comment khai sadi na naithok. Ang le markhe naithokjak amani sari. Je phaibo naithokjago hinwi saka. Jotoni sile taksuk jora twi to kwtham phunugwi paikha nono sari, aboni bisingwi mono best naithok. Jebo ang kannai hinwi sari naharmani, o sari khe ang aswk naithokjakliya. Aboni bagwi saka ama nwng o sari kansidi. Abo wngkha mo. Emne khe to pura naithok khe nukjagwi tongo mobile o. Kintu baithango khe tamo sanai da, borok je i golden khuma kaimani paint khaima, paint khaiya borok timo sugo tangma hai khe. Kintu borok ko style rwphuru khe o khutung tana chawi i je i golap hai khaiya da, aro ri kisa ko duljagwi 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 mang tongbai khe, khe amo na ang salsa suk bail khe jotono rawi tei phirasa style ri rana hinwi. Khe amano saka ama nwng mo bai mono kansidi. ang tei kaisa ba kansiwano. Khe ang ni sari no kanliya, i sari no amano kandi hinwi sakha. I sari ni achol oko, mo hinkhe sari ni achol. Mar kheno naithogo, red colour ni bising nahar manwi se. Hinkhe abono mo hinkhe achol, mo hinkhe blouse piece. Blouse piece o bo kuno kwrwi, just kisa pai rwrwi rwkha. Obtwi khe rasu yang sari salam naisidi, mo hinkhe blouse ni yakto phano ri makha, phikongo phano ri makha. Abono phunugwi paikha chairota sari, amani bubo, ani bubo, ang bubo hamjagwi nana naikhe aborok. Joto phunugwi rwpaikha, hinkhe last jebo ang nokno miyan video phunukmani mobile cover painai hinwi thamani hinwi, o mobile cover phunuksinai. Mobile cover nahani jori joto tola ukhri phaipaio. Pink colour ni bisingo gulap, hinkhe jori rok hinkhe jotono tola ukhri phaipai bai ta, o mo hai khaikhe tei pherasa jori tola phaibainai, bisingo water gwnang, abo tamjani kaisa liquid tongya da, iyo liquid rijak ta ang mung rok maya. Sai simi mano, hinkhe abono waisa saka, waisa tola. Hinkhe mo ano 350 samani ang no 130 taka ri tu, walai tukha ta. Kisa kok rok kaham kaham sawi, kwrwi kwrwi rok hinwi sawi. Hinkhe aswkno, hinkhe o sakla bwsa tei haikhe tai tongna nailiya borok oi sanja bo wngwi thangkha, tam tamwi tongo 4:30. Mister Singh tam tam paikha ang abo nokno phunukjaya kho. Khe babuni bagwi bo paiya kho, babuni bai paikha abo ola ang nokno vlog ni bisingtwi phunugwi rwano. Hwnkhe norok etokhon je video nai tongmani abo kintu ang miya video shoot khaima se. Hwnkhe tak tei pherasa ani ri rok change wngjak. Hwnkhe tabuk Mister Singh kisa swkang ri tukha, abo norok khanani vlog o nuk Mister Singh ri pai tu hinwi. Hwnkhe o ri no ang tabuk nokno i video bisingtwi phunugwi risinai ta. Mister Singh ni choice wngkha sob somoi no white, blue, black. O tinta ni bisingo jebo kaisa colour hinwi nok uansuk sidi. Bo o tinta colour no sob somoi chum. Bini abo tai change wngliya o tinta colour sob somoi chumnani. Shirt wngkha black colour. Ri hikhe mar kheno kaham no. I ri no tei kaisa colour jat bo paimani abo babu sajagwi babu tak sum sumwi tong nai. Norok kisa halka green colour khe babu sum sumwi tongmani. Abo bo bini bagwi paimani khe babu naithokjak hai khe babu no ri rwkha ta. O ri ni bisingwi no thangwi tini tei phirsa black colour ni pai tongkha. Hwnkhe morok budam system ya mo tip riwi dajanai jat. Haikhe no khulugwi paimanai jat. Mar kheno chao. Budam buya, chain buya ta. Mo tip rwjanai jat. Collar, hai collar si. Tei color kaisa. Shirt pai tokha, hwnkhe suit pai tokha. Suit bo six pocket jat suit. Tamjani hwnkhe mo suit no ang to muitu maliya bo samale khana ka aphuru. Oko suit hwnkhe mo abo si dol jajak. Suit design. Doli tonmani pho dol jajak. Tamjani hamjakha bo i suit no. Mo hai pai twi hai ka six pocket jat bwskang ukulok tai yang ko side o. Tei abo no black black shirt bo black, suit bo black. Black black pai twi hai ka bo. Mister Singh ni ri bahai nangjak ar sabo khorok bwswk black hamjak. Ang bo hamjago. Haiphano bo khe tei kono onyo colour nukliya, sob somoi black, blue, white. O tinta colour no bo bisi ba chuk. Tini ni bagwi i video aswk jora no khana tei kisa kwtal vlog twi norok bai dotini malai tongo. Jotono no sanja kaham.